السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الخاص بتلاميذ السنة الثانية باكلوريا في إطار التحضيرات للامتحان الوطني النهائي للباكلوريا. هذا الفيديو رقم 3 هو خاص بجرامر، الخاص بالإطار المرجعي للباكلوريا سنة 2021 مع الأستاذ أحمد صيار، قناة انجليش ويت صيار. في آخر الفيديو ما كملناش الدروس ديال جرامر، واليوم غادي نكملوهم. بطبيعة الحال هادو هما النقط اللي عندكم في جرامر، هي على 15 مقسومة على 4 for vocabulary, 7 points for grammar and 4 points for function. إذا غادي نكملوا على الدروس ديال جرامر اللي هما هادو اللي عندكم هنايا: simple present, present continuous, simple past, past continuous. هادو هما اللي عملنا كنظن present perfect و past perfect، هما اللي عملنا في الفيديو اللي فات. دابا غادي ندوزو نتحركوا نشوفوا simple future, future perfect و report speech إن شاء الله في هذا الفيديو. بسم الله على بركة الله. simple future، ما هو simple future؟ هو هذا. إذا simple future positive form كنقولوا I, you, he, she, will، وكنعملوا verb start. example I will come back، I will come back بمعنى سوف أعود. إذا في future دائما كيكون I will. بعض المرات كنلقاو I apostrophe double L. نيجاتيف كنقولوا I will not أو لا I won't، كما كتشوفوا هنايا إما I will not أو لا I won't. بحال مثلا عندكم هنا I will not ولا I won't come back، سوف لن أعود. وفي الأسئلة كنعملوا دائما questions will plus subject plus verb. will you start, will he start, will she start. هنا ما عندناش بحال داك the present كنزيدوا s، ما كنزيدوش s، هنا كنقولوا I will, you will, he will, she will etc. اوكي. example اللي عندكم هنايا you will come back كنرجع will you come back كنرجعوا غير will كنرجعوها هنايا وصافي. إذن هذا هو the simple future. اوكي، خلينا نشوفوا دابا some exercise. fill in the blanks with the simple future tense of the verbs. إذا هنا مطلوب منكم عندكم واحد مجموعة الأفعال تصرفوهم في simple future. إذن you fat if you eat too much desserts، بطبيعة الحال you will grow fat if you eat too many desserts. number 2 we، وعندكم go بطبيعة الحال will go. إذا القاعدة هي هذه، كنستعملوا will زائد verb. we will go to the zoo، سوف نذهب after breakfast إلى الحديقة. I take بمعنى I will take my bath before dinner. لاحظوا الاستعمال ديال هذيك ديال adverbs of time. she will teach us how to play chess، غتعلمنا تقرينا كيفاش نلعبوا الشطرنج. they will be busy tomorrow، غادي يكونوا مشغولين غدا. it will rain soon، و soon كذلك نستعملوها مع future. انتبهوا عندكم tomorrow soon. كانوا will visit James this evening، و this evening عندكم كذلك تعني past. he will pass his exams. dad will، هنا عندكم not take، نصرف نعملوا not take نصرفوها. إذا شنا نعملوا dad won't take أو will not take us to the movies next Sunday. parish عندكم هنا find will find. إذا في simple future سهل كنعملوا will plus verb infinitive. هذه قاعدة اللي هي سهلة. alright، ندوزو the future perfect. شنو هو the future perfect؟ alright، شوفوا شنو الدرس. the future perfect simple. اوكي، subject plus will أو لا shall plus have plus verb plus participle. نسيت ما نقولكمش على أن simple future كنستعملوا I will أو لا I shall، بحال will، غير شنو shall كنستعملوها مع we ومع I، ما كنستعملوهاش مع he she و you و they، باش تكونوا عارفين. إذا هنا subject plus will أو لا shall have عاد كنعملوا verb past participle. مثال to finish we will have finished. to go we will have gone. هنا ملي كتكون عندنا نيجاتيف كنعملوا they won't have done the homework tomorrow by 6 o'clock. إذا شنو معنى ديالها؟ أن غدا مع الساعة العشية ما غاديش يكونوا عملوا للتمرين ديالهم. الحدث هنا ما غاديش يوقع لأنه نيجاتيف، ولكن إلا بغيت نقول بأن الحدث غيكون انتهى غادي نقول they will have done the homework، غادي يكونوا عملوا التمرين ديالهم. next example في السؤال كنعملوا لا فيرسيون سوجي، كنعملوا will they have done the homework before June. will they have done the homework before June. alright، نزيدو نكملوا do you. استعمالات ديال هاد future perfect. now we use the future perfect to predict that something will be completed by a particular time in the future. المعنى ديالها أن كنستعملوا هاد future perfect ملي كنتكلموا على أن واحد الحدث معين غادي يكون كمل في واحد الفترة معينة في المستقبل، غادي يكون كمل الحدث، غادي يكون وقع وكمل انتهى. مثلا عندنا هنايا she will have finished her work by the weekend، بمعنى مع حلول نهاية الأسبوع غادي تكون كملت العمل ديالها.
المثال الآخر I shall have sent the letters by next month، بمعنى مع حلول الشهر القادم غادي يكون أرسلت، غادي يكون صيفت الرسائل ديالي. I shall have sent the letter، يعني الحدث هنا غيكون كمل صافي صيفت. كذلك نستعملوه you can also use the future perfect to predict the present. بعض المرات باش كتوقع الحاضر. مثلا عندنا there is no point in phoning him now، ما سي با لا بين باش تعيط له دابا. اوكي there is no point، لا داعي باش نعيطوا له دابا بالتليفون. he will have left، سيكون قد غادر by now، سيكون قد غادر. إذا هذا prediction. adverbs اللي هما كنستعملوا في future perfect، وهذه مهمة اللي لقيتوهم في الجملة، بمعنى خصكم تستعملوه في future perfect. هنا عندكم this time next week، this time next Wednesday، وعندكم كذلك by 2015 ماشي 15 ولكن 25 by 5 o'clock by this evening، اللي كيكون عندكم by plus time، وعندكم before Monday before June before 2025. إذا كذلك بيكون عندكم هذا before. كذلك استعملوها in 10 years time in 2 months time، يعني من هنا ل 10 سنين شنو غادي الحدث اللي غيكون كمل، من هنا لشهرين شنو الحدث اللي غادي يكون كمل. هذا هو the future perfect. simple future هو شنو معنى ديالو؟ هو I will، إلا قلتي I will go سوف أذهب، أو I will play سوف ألعب، ولكن I will have played سأكون قد لعبت، باش تعرفوا الفرق بيناتهم. اوكي هنا fill in the blanks choosing the correct verb form. اذا هنا غادي نختاروا الفعل اللي هو صحيح. هنايا بطبيعه الحال تشوفوا الجمله الاوليه مباشره عندكم by the end of the year، اذا future perfect اللي هو هذا. الجمله الثانيه عندكم by the end of the second decade future perfect مباشره. هنا عندكم by she will again، يبقى عندكم شي by plus time، اذا will travel. هنايا في الجمله by the end of 2010 كذلك future perfect باي، وخا 2010 خصها تكون في الحقيقه 2030 ما علينا. countries have promised day، هنا عندكم واش عندكم شي باي؟ ما عندكم لا باي لا اشاره لديك الاشاره ديال الزمن اللي شفنا لا حتى شي حاجه. اذا نعملوا will tackle اللي كتني سوف يعالجون. global warming means that storms and hurricanes more widespread، هنا ما عندكم حتى شي اشاره زمنيه اللي كتعني future perfect، نعملوا will become. next exercise مطلوب منكم هنايا read the questions carefully and choose the correct option. تختاروا الجواب الصحيح. our family will have، شنو هو الجواب الصحيح؟ واش A B or C؟ بطبيعة الحال حنا قلنا القاعدة على أنها كتكون will have plus verb in past participle. فين هو في ديك رقم واحد؟ فين هو الفعل مصرف في الباست participle؟ بطبيعة الحال owned. رقم جوج فين هو الفعل مصرف في الباست participle؟ lost. رقم ثلاثة فين هو الفعل مصرف في الباست participle؟ هنايا told. إذا دائما عندنا الفعل مصرف في الباست participle. I will have cleaned، she will have should، Paul will have trained، my children will have grown، they will have written، you and I will have covered. هنا عندنا we will have fulfilled. اوكي اذا هذه القاعده ديال the future perfect، والمعنى ديالو كما قلنا ساكون قد، يعني العمل غادي يكون كمل. ندوزو نشوفوا more exercises on the future perfect. I am writing a book by this time next month I the book. شنو غادي نكون نعمل؟ انا دابا كنكتب. لاحظوا هنا عندنا present continuous، الان انا كنكتب الكتاب. مع نهايه الشهر شنو غادي يكون عملت الكتاب؟ بطبيعه الحال I will have finished the book، غادي يكون كملت الكتاب. John is cleaning the house. John دابا كينظف، دابا في هذه اللحظة هذه كينظف المنزل. By the time his parents arrive، مع الوقت وصول والديه شنو غادي يكون عمل؟ هو John will have cleaned the house، غادي يكون كمل نظف البيت. My mother is making dinner present continuous. أم ديالي كطيب العشاء الآن. By the time the guests arrive، إذا مع وصول الضيوف شنو غتكون عملت الأم ديالي؟ My mother will have made dinner، غتكون كملت. We are bringing our staff to our new apartment، حنا غنجيبوا العاملين ديالنا في الابارتمون ديال الجديدة. إذا by this time tomorrow، بحال اليوم بحال غدا، بحال الوقت غدا شنو غادي يكون؟ We will have brought، غادي يكونوا جبنا ستاف كامل، غيكون جا كلشي للابارتمون. alright نزيدو كذلك في هذا future tense fill in the blanks using the future perfect tense. إذا هنا عندنا receive بطبيعة الحال قاعدة راه باينة، وعندنا by next week إذا we'll have received. by the end of this year إذا we'll have finished. by the end of this day we'll have found. by now we'll have delivered. by this week we'll have harvested. okay
the farmers will have harvested the crops by this week. إذا مع نهاية هذا الأسبوع ولا مع هذا الأسبوع ولا نهاية الأسبوع غادي يكونوا حصدوا المحصول harvest. اوكي ندوزو دابا ريبورت سبيتش اللي عندكم كذلك في الاطار المرجعي. شنو هو ريبورت سبيتش؟ هو في الجمل اللي عندكم هنايا. هي asks me if I can do. نعم مطلوب منكم غادي تصنفوا هادو شكون اللي هما statements يعني اقوال، شكون اللي هما commands بحال اوامر، شكون اللي هما questions اسئله. اذا نبداو، خذوا الوقت ديالكم ووقفوا الفيديو. Alright, so number 1 is a statement, number 2 is a question, number 3 is a command, number 4 is a question, and number 5 is a question. هادو أسئلة. ولاحظوا على أن هادو شنو عندنا هنا؟ عندنا دائما عندنا كلمات بين مزدوجتين، وعندنا أفعال اللي كيقدموا ديك الكلمات. Citizenship includes civic virtues and duties. عندنا هنايا the teacher always states. وفي الجملة الثانية عندنا ask، والجملة الثالثة عندنا reminds، والجملة الرابعة عندنا wonders، والخامسة عندنا asks. اوكي نشوفوا شنو عندنا هنا. Now read and notice how the above statements are reported. لاحظوا كيفاش نقلنا دوك الجمل من خطاب مباشر إلى خطاب غير مباشر. إذا قلنا the teacher always states that. إذا ملي كيكون statements القول كنقولوا that، كنستعملوا that. يقول بأن citizenship includes، وهنا عملنا الفيرب بقى هو هذاك. Some students ask. إذا عندنا سؤال ask their teacher what fairness is. لاحظوا على أن ملي كيكون السؤال عندنا ملي كنعملوا نحولوه لخطاب غير مباشر ما كيبقاش سؤال، كيولي what fairness is. احنا عندنا في السؤال what is fairness، رجعناها what fairness is. My mother often reminds me to always express my gratitude. إذا ملي كيكون عندنا orders كنعملوا دائما remind someone to do. هنا هذا عنده علاقة بالدرس الأول في المقرر ديال gerund and infinitive، عنده علاقة كبيرة بهذا الدرس ديال report speech. Brahim wonders if civility is similar to politeness. wonders بمعنى يستغرب. دابا غادي نحاولوا نقلوا هذه الجمل من direct to indirect، من مباشر إلى غير مباشر. إذا نبداو بالأولى the code states. إذا عندنا the code states، الفعل states مصرف في البريزنت. أوكي إذا غادي نقولوا states that. إذا statement غنعملوا that. هنا عندنا بطبيعة الحال كما قلت لكم الأفعال اللي كنسميهم reporting verbs. إذا هنا غنعملوا the code states that responsibility، وكتلقى هي هذيك ما كتبدل حتى شي حاجة. what does fairness involve؟ هذا سؤال. إذا غادي نرجعوه جملة affirmative، وفي الجملة affirmative فكنستعملوا سي does. إذا غتجي student ask their teachers what، غنحيدو does، وغتجي what fairness involves. ملي حيدنا does ديك اس خصنا نرجعوها للفعل. واخا. C the teacher replies، الأستاذ يرد. fairness involves. إذا هذا statement قول. إذا that fairness is كتبقى هي هذيك involves etc. هنا ما كيتغير حتى شي حاجة. replies بمعنى يجاوب أو يجيب أو لا يرد. D never judge others without prior knowledge. إذا عندنا never judge. إذا هذا بحال imperative، بحال الأمر. never judge بمعنى لا تحكم الآخرين بدون معرفة مسبقة. وعندنا الجملة الثانية judge them، حكم عليهم only with on their characters، فقط من خلال السلوكات ديالهم والقدرات ديالهم والتصرفات ديالهم. إذا he always warns them، دائما يحذرهم. هنا عندنا never judge is negative. إذا غنعملوا not to judge others. إذا كتبقى not to judge others. warn someone to do something. إذا تحذر شخصا ما من أن يقوم بعمل ما warn something to do something، أو لا warn something not to do، تحذر شي واحد بأن لا يقوم. ردوا البال هذه المسألة هذه. هنا عندنا judge them. إذا هذه affirmative and to judge them. Did you watch yesterday's show about citizenship? My friend wants to know. إذا my friend wants to know if I had watched. لكن واحد الخطأ طبيعة الحال خصها تكون if I had watched. أوكي لأن عندنا لا نشوف لا هي هذيك صحيحة. if I watch. إذا عندنا did you watch كتبقى هي هذيك if I watched، لأن عندنا verb for present. So if I watched yesterday's show about citizenship. ندوزو دابا غادي ندوزو لشيء اخر في هذا الريبورت سبيش. when the introducing verb is in the past، ملي كيكون داك الفعل اللي هي asks says states replies ملي كيكون مصرفه في الباست then many changes happen to the sentence. في ديك الحاله كيوقعوا واحد مجموعه تغييرات للجمله. مثلا I am very sick he said، قال he said that he was very sick. ولاحظوا هنا شنو وقع تغيير،
كان عندنا simple present رجع was رجع simple past. إذا هنا خصنا نعرفوا على أن ملي كيكون ديك said عندنا said مصرفة في الباست أو الفعل مصرف في الباست كيوقعوا واحد المجموعة ديال التغييرات. نشوفوا شنو كيوقع. إلا كان عندنا verb tenses، إلا كان عندنا الفعل مصرف simple في present كنرجع simple past. إلا كان present continuous كنرجع past continuous. إلا كان past simple كنرجع past perfect. إلا كان present perfect كنرجع past perfect. إلا كان will كنرجع would. must كنرجع had to. can كنرجع could. may كنرجع might and could. هادو كيبقاو ما كيتغيروش. مثال عندنا هنايا I am exhausted أنا متعب جدا كنرجعوها he said that يقول بأنه كان متعب he was exhausted. simple present رجعنا simple past. I am studying present continuous كنرجع she told me that she was studying. ديك that بين قوسين بمعنى ممكن نستعملوها ممكن ما نستعملوهاش. I loved the concert simple past he told me that he had loved past perfect. I have never been to Rome present perfect she said that she had never been to Rome. I will help you he said that he would help me. You must pay attention she told me that I had to pay attention. You can stay with me she said that I could stay with her. I may arrive late he told me that he might arrive. I should help Tom she said that she should help Tom. إذا هذه هي القاعدة. بطبيعة الحال كاين كلمات أخرى اللي كتبدل here كترجع there now كترجع then last week كترجع the previous week ولا the week before etc. هاد التغييرات لاحظوهم مزيان اللي جاوكم في الجملة راه خصنا نبدلوهم. Alright شوفوا هنايا شنو عندنا report the following sentences using one of the reported verbs from the list. هادو كنسميهم reporting verbs. فهمتوا يعني الأفعال اللي كيقدموا لنا داك القول. عندنا suggest يقترح admit يقر promise يعد threaten يهدد complain يشتكي. نشوفوا الجملة الأولية why don't you think of finding another job لما لا تفكر في إيجاد مهنة أخرى. Bob's friend إذا شنو عندنا هنايا واش تهديد واش إقرار واش وعد واش اقتراح. إذا بطبيعة الحال عندنا suggest إذا غنعملو Bob's friend suggested finding another job. انتبهوا عندنا في الدرس الأول على أن suggest كيجي موراها دائما gerund ing suggested finding another job. Number 2 I'll take you out for dinner if you behave well. إذا هنا the children's mother هنا عندنا الوعد. إذا promised to take them out for dinner if they behaved well. Okay promised to. إذا دائما ما نساويش راه عنده علاقة كبيرة بالدرس الأول. Our next door neighbors are always having parties. Susan's colleagues complained that their next door neighbors were always هنا عندنا are always رجعت were always complain كتجي دائما complain that. خصنا نعمل الجملة هنا ضروري. If you don't stop this noise I'll call the police. هنا عندنا هنا يبدأ بطبيعة الحال التهديد. So the neighbor threatened to call هدد بأن ينادي على الشرطة. If we didn't stop it هنا عندنا I threatened to call the police infinitive. هنا عندنا if you don't رجعت if we didn't stop that noise. Well to tell you the truth it was my fault. It was my fault هذه معنى إقرار بالخطأ. إذن آدم admitted أقر that it had been his fault. هنا عندنا it was رجعت had been past perfect. Alright دوزو نشوفوا كذلك تمرين آخر. Read the grammar summary ونحاولوا report this sentence. I'll buy you a new scooter if your results are better. The father told his son. إذا قال له. إذا هنايا لو كانت عندنا promised his son غنعملو to buy ولكن هنا قال له. هنا غنعملو جملة كاملة that he would. عندنا I will رجعت would buy him if his school results were better. عندنا رجعت were. I teach you how to create a web page. Salah offered to. هنا offered to plus infinitive to teach me how to create a web page. I can't remember how much I paid for this computer. Sarah told me that. إذا يكون عندنا told دائما told قال بأن told me that she couldn't. عندنا can't رجعت couldn't. وعندنا paid رجعت had paid. نسيت ما واحد دي had paid. Where have you been? We have been looking for you for hours. My friend asked me. إذا غنعملو where غتبقى هو داك السؤال where وما بقاش have you غتولي I had been. علاش؟ لأن عندنا تما have been present perfect كيرجع past perfect وما كتبقاش سؤال. And said دابا الجملة الثانية we have been looking for you for hours and said that they have been كنرجع had been looking for me for hours.
I met Sally at the supermarket this morning. Peter said بطبيعة الحال said قال that he had met. عندنا met simple past كنرجع past perfect. This morning كنرجع that morning. Alright, thank you very much for watching. كنشكركم بزاف، ما بغيتش نطول عليكم بزاف. هذه نهاية الجزء رقم 3 الخاص بالإطار المرجعي الباكلوريا 2021 جرامر. بطبيعة الحال ما بغيتش نزيدكم بزاف. نتلاقاكم إن شاء الله في الفيديو رقم 4 اللي كذلك غنزيدوا فيه بزاف ديال الدروس على الجرامر passive voice و models كذلك. Okay, see you next time. Thank you.